Adnya seperang kepan kiru tilo ni tunongan kebang apon nasi dasame patumi pen la Facebook la penangan social media platform long itu asam itu budget session long Karbi Anglong apharma nisi State University pipo la pen ke difu government college tame ke upgrade jipan State University ke upgrade jipan chances dulu pu kepangda kalan penangan hudi saya son sido la sila solong itum Karbi choli asong ne tum arsijit pen mathapon sin itum tong sikot pen la Karbi Anglong siam sartulura mo hang badai tum telephone conversation pen itum phone men chingkilong lo si alangli ni tum han nangki peklara teng pulotang te jela bangso jitu non budget session long gache prai pon bang mangke State University la ke pipo la pen adim bangke council penga damtang session si already adim dalang pondelo posipu che prai pondelo posipu la executive committee resolution long ta la bangke khanduli long si 5000 bighas along le already council pen allotment pia do la si hadak mo si State University pipo la sila solong mangke nitum lochalia song hin pen nitum dapu koti thangsin tu me dolo nitum kininji kang tung mangke je State University tame West Karbi Anglong ga isa kenang do state tame Central University tame aja tame isi akang tu ikachali awar sai bangi ke do kinang sot sila soteng ben State University banganon West Karbi Anglong khandili long dolo popor la bangi hada ke do ayut tum same isi ali chen long po hini nitum isi clarify bangala hello je laso difu golf college bange State University ke convert ji phanmang nitum ngai kre ladak bangke kalang lo la teachers apus penangan bang nota vacancy do la bangke vacant post bangke pa fill up nang pola itu demand do aprang menta la penadak penangan department non son itum ke mines and mineral itum dak ingchupik itum nota geology department ave la silhai geology department jelo kapre kapre department la bangke pa increase nang la pen ke thoma bangla hanlo jitu Assam University di full campus like nota full fledged kalila la penada ke penangan education department do kapre kapre department data nota avipin la sila solo mangke nitum puing tum mangke full fledged jitu la so university ka demand mangke ditum hamphang kese chot kali penangan hamphang asong men chenglok dagi ongdung tum da bangke full fledged university ka demand se hala so demand mangke prabjin pen da Karbi Anglong Thomas council khai CM sar pen chenglok Assam chief minister Himanta Biswa Sarma han itum chuning risi prabjin pen la bangso alang tum 10 year hood la full fledged ke pa pivek je phamang itum je song mathupo nili kaning je kang tung kilalo patumi hajong Facebook long tumay social media long tumay pinala lamtang kasi pinala youth tum pinala students tum sab so aning gipung gado kasi ara so aning gipung long nili kaning je magatung kilalo Karbi Student Association pen Assam University for campus full project kaselam je phan mate Central University kaselam je phan itum kachi song ma kang ton kali tipon stame patumi hajong Assam government pen ke announcement je State University ta establish po lo mangke apang si Karbi Gocholia song hin pen ke welcome lo athe itum institute ke akinang sot no son la State University itum khanduri long si panong pu 5000 bikhas along leta lang lo la si khanduri pong te western part of Karbi Anglong lo la si western part long western Karbi Anglong long State University ke paman pon ke mission lo athe hadak pen hello wing pen itum asuma ke chali tu adhak tum dak mithanga dim ifu headquarter long nang liune kasi non ki wang jani jong si hadak State University kimpol pongte hadak western part no ke do awi kimi tum tame asak sop kachali angdeng pang tu dunji phan joy ke popsi mathalo lapen Karbi lochole song pen tum kaning jeda kang tum kadimanda kang tum ke lalo State University non Assam government ben announce pon lo kimpon po hadak bang itum STH tuma kota bang asap so pang tu chenang ji tanong te itum 100% reservation ke itum hambi pivek dang ji athe non itum Assam University full campus non along tami itum 7.58 la sedak mangke itum khai tum kilong den tum tupipik la si jong si non State University kim bomahut under the leadership of Himanta Biswa Sarma tulera monghang alang litum chief minister fa convince ra hala so State University non khandil ki kim ponji adim long de tum the local mante STH is the pen west students tum han dak ke chari dun kang tum du pongte STH students tum han bang asap sup reservation man pon vek nang ji pusin tum tha lapen li rui thulam dat lo Assam University di fu campus full pledged ke palong ji aphan ke tum ke song bang ke kang ton kali ke song bom ji lapen tum state government central government phan tamini tum aso demand bang ke place velji okay Karbi Student Association pen kapang da kang tung gela pulo nilitum reservation ke hang lake konane Cotton University ba konane Guwahati University long le nilitum reservation ke hang ali nilitum ke hang lake
Karbi Anglong University. Nilitum kapre keding ke reservation ta hangdun ta thekthelo aku hangdun ta hangdun delo. Lasi non lasto state university naka establish dia long ke Karbi Student Association hin pen kadimandung kang tung mate nito aning ke hanga cepak lang tung gela puhan lo nilitum ke 100% reservation lasto state university long ke nilitum hanang pi pon back nang po lapen lasto state university ka establishment along ilitum Assam University di fu campus apan full state university ka kadimanan long thang akam ke avidet nangji lapen thang dak ka siksa avidet nangji lapen di fu government college along di fu government college apan state university ka upgrade pen mate ladak ajha ka department kipi kinang sodolang hala so department bang kipi ponasonte labang si me parji. Thank you. Di fu government college di fu government college is Karbi Student Association pen kapang da kangtung gela pulo nilitum reservation ke hang lake konane Cotton University ba konane Guwahati University long le nilitum reservation ke hang ali nilitum ke hang lake Karbi Anglong University nilitum kapre keding ke reservation ta hangdun ta thekthelo aku hangdun ta hangdun delo lasi non lasto state university naka establish dia long ke Karbi Student Association hin pen kadimandung kang tung mate nito aning ke hanga cepak lang kang tung gela puhan lo nilitum ke 100% reservation lasto state university along ke nilitum hanang pi pon back nang po lapen lasto state university ka establishment along ilitum Assam University di fu campus apan full state university ka kadimanan along thang akam ke avidet nangji lapen thang dak ka siksa avidet nangji lapen di fu government college along di fu government college apan state university ka upgrade pen mate ladak ajha ka department kipi kinang sodolang hala so department bang kipi ponasonte labang si me parji. Thank you. Di fu government college di fu government college is polam long si penana news long ke klan la so la amputak council karmete Karbi Anglong termas council hin penta jek di fu government college ke le ka upgrade ji kali la so state university la ke west Karbi Anglong long si kipi ponji pola amputak bang council autonomous Karbi Anglong termas council hin penta ingsi clarification pi ponde rason se me paji non rat tum ingsi kamang hu mate ingsi confusion do koklo la so la amputak council hin pen clarification pi rason ni messenger